Hello my dear students and welcome to my videos. النهاردة هنحل الأسئلة بتاعة lesson number 1 in unit 1 concept number 3. أول سؤال عندي بيقول لي choose the correct answer. Which of the following organs are working together for seeing different objects؟ يعني مين الأورجنز اللي بنستخدمها علشان نقدر نشوف آم، الأشياء المختلفة من حوالينا. أكيد my eyes، ومين كمان بيكون connected مع ال eyes بالnerves علشان يقدر يفهمني أنا بشوف إيه my brain. يبقى the eyes and the brain. تمام. Question number 2 بيقولي humans have مسافة eyes than nocturnal animals. يعني الhuman عندهم عيون bigger than the nocturnal animals؟ لا. smaller، أيوة، عينينا أصغر من عيون ال nocturnal animals، وده اللي بيخليهم يقدروا يشوفوا أحسن مننا at night. Number 3 the pupils of the human eyes open مسافة than that of the nocturnal animals. قلنا pupils بتاعتنا بتفتح أوسع ولا أضيق من ال pupils بتاعت ال nocturnal animals؟ أضيق، narrower than. تمام، وده اللي بيخلي برضه nocturnal animals يقدروا يشوفوا أحسن مننا at night. Number 4 the wide eye pupil. wide يعني واسعة. ال eye pupils الواسعة بتاعت ال fishing cat allows مسافة amount of light to enter its eyes than those of the human eyes. لما ال pupils بتاعت ال fishing cat بتبقى واسعة ده بيسمح لدخول كمية أكبر من اللايت جوه عينيها، فبالتالي تقدر تشوف أحسن. يبقى it allows large amount of light to enter its eyes. Question number 5 nocturnal animals يعني الحيوانات اللي بتنشط بالليل depend on all of the following senses. يعتمدوا على كل الحواس الآتية to find out their preys at night except ما عدا مين الحاسة اللي ما بيستخدموهاش؟ طيب هما بيستخدموا السايت سنس؟ طبعا بيستخدموه. بيستخدموا الهيرنج سنس؟ ايوه بيستخدموه. هل بيستخدموا التيست سنس؟ لا، ما بيستخدموهاش خالص في ان هما to find out their prey at night. يبقى هي دي اللي احنا هنختارها. والسميلينج سنس برضو بيستخدموه. تمام. طيب question number 6 بيقولي the mirror like membrane of the fishing cat. فاكرين الميرور لايك membrane اللي بتعمل reflection لللايت اللي موجودة at the back of the fishing cat eyes؟ اهي هنا بيسألني it is present فين، موجودة فين؟ لسه قايلة inside the stomach؟ طبعا لا. at the back of the brain؟ لا، مش خلف المخ. inside the lungs؟ جوه اللونجز بتاعتها لا. at the back of the eyes؟ ايوه هي دي الإجابة الصح. Question number 7 بيقولي which of the following do not need a big amount of light to see in the dark؟ مين اللي مش بيحتاج big amount يعني كمية كبيرة من الضوء to see in the dark؟ مين؟ both humans and cats؟ طبعا لا، احنا الهيومنز بنحتاج large amount of light to see، انما الكاتس مش بتحتاج. تمام. طيب neither humans or cats يعني لا احنا بنحتاج big amount of light to see ولا الكاتس؟ لا، احنا زي ما قلنا ان الهيومنز بيحتاجوا big amount of light to see in the dark، انما الكاتس مش بيحتاجوا big amount of light ولا حاجة. قلنا بسبب ال structural adaptation اللي موجود في عيون الكاتس. طيب cats only؟ ايوه cats only بس هما اللي مش بيحتاجوا big amount of light to see in the dark. humans only لا، احنا لسه قايلين humans بيحتاجوا big amount of light to see. Number 8 to detect the place of a table in completely dark room you can depend on. عشان أعرف مكان ترابيزة في أوضة completely dark. قلنا completely dark يعني مش بقدر أشوف خالص، فلازم أعتمد على another sense، صح ولا لأ؟ هعتمد على أنهي sense بقى عشان أعرف مكان التيبل؟ السايت sense النظر؟ لأ، احنا قلنا إن أنا في completely dark room مش هقدر أشوف خالص، فمش هقدر أستخدم my sight sense. touch sense؟ أيوه، همشي أحاول كده بإيديا أخبط حواليا لحد ما أشوف كده أو ألمس اللي حواليا لحد ما أعرف مكان الترابيزة فين. taste sense أكيد لأ، مش بدوق الترابيزة. والhearing sense أكيد برضو مش هسمع لأن الترابيزة ملهاش صوت. Number 9 if someone walking in a dark place without hitting anything around him ماشي في مكان ضلمة وما خبطش أي حاجة حواليه so this person may. ازاي ماشي في مكان ضلمة وما خبطش في أي حاجة حواليه وهو مش شايف؟ يبقى هو أكيد في حاجة بتساعده إن هو يشوف، صح ولا لأ؟ إيه هي بقى؟ هل this person have a big ability to taste؟ لا، احنا قلنا ان التيست ملوش علاقة خالص.
have a big ability to breathe، انه يتنفس. لا، هو بيتنفس عادي بس برضه ملهاش علاقة انه ماشي وما خبطش حاجة حواليه. have a big ability to smell، انه يشم. لا. wear a night vision goggles، ايوه هي دي الإجابة الصح، لأن النايت فيجن جوجلز هي اللي بتساعدنا ان احنا نشوف في الضلمة. Number 10. The character that helps the fishing cat to hunt a prey at night is its ability to ايه. ازاي الفيشنج كات بتقدر تعمل hunting at night؟ عشان هي عندها ability to see the sunlight، ولا عندها poor night vision؟ طبعا لا. to digest its prey easily، ولا of excellent night vision؟ ال excellent night vision هي دي اللي بتساعدها انها تقدر تعمل hunting at night. طيب يلا نخش على question number 11. بيقول لي the eyes of the fishing cat glow at night. ليه بتنور في الضلمة؟ because their eyes emit their own light. هي بتطلع النور من عينيها. يعني مثلا عينيها دي عاملة زي اللمبة كده بتطلع نور؟ لا طبعا. it can reflect light، أي قلنا إن هي بتعمل reflection لللايت، إنما مش بتطلع its own light. small in size طبعا غلط، و narrow pupil طبعا غلط. Number 12. The sight process occurs as follows. إزاي بنقدر نشوف؟ اللايت falls on the eyes. لا، احنا قلنا ان هي ما بتقعش على العين الاول and then reflected to the objects. The light falls on objects، ايوه and then reflected into the eyes. ايوه مظبوط كده، بتقع على الاوبجكت الاول كده بيحصل لها reflection لحد ما اللايت ري يدخل جوه عيني فاقدر اشوف الاوبجكت ده. Sound falls on the ears. الساوند ملوش علاقة بالsight process، مش هنختارها. Sound falls on the objects، برضو هنا الساوند ملهاش علاقة بالsight process فمش هنختارها. Number 13. The function of the mirror-like membrane in the fishing cat's eyes looks like the function of a الميرور-like membrane دي ازاي بتساعد الفيشنج كات؟ زي ايه؟ زي النايت فيجن جوجلز ما بتساعد الهيومن، صح ولا لا؟ هي دي اللي بتخلينا نقدر نشوف بالليل في الضلمة، والميرور-like membrane هي اللي بتقدر تخلي الفيشنج كات تشوف في الضلمة. Number 14 بيقول لي in the fishing cat's eyes the mirror-like membrane is an important structure because it helps them to eat at night. بتساعدهم في ايه؟ it helps them طبعا to hunt a prey. ملهاش علاقة بالsleeping ولا بحرارة الجسم ولا بالbreathing أو بالتنفس. Number 15. All of the following things are considered light sources. خلوا بالكم احنا قلنا light source اللي هما مين؟ هما اللي emit their own light. زي مين؟ الsun، الفire، الcandle، الlight، electric lamp كده الكلام ده كله صح؟ طيب هو هنا بيقول لي except، يعني مين فيهم مش light source؟ the sun، الsun طبعا light source. fire، لا الفire light source. the eyes، هل ال eyes emit its own light؟ طبعا لا، غلط. فهي دي اللي عايزين نختارها. the light lamp دي برضو light lamp دي is a light source. Number 16. We can see both the sun and the moon. بنقدر نشوف الشمس والقمر because light bounces off both of them. هل اللايت بيعمل bouncing أو reflection عليهم هما الاتنين؟ لا طبعا. الصن دي أصلا source of light. المون يعمل bouncing off لللايت اللي وقع عليه من الصن، فدي مش both of them، مش الاتنين بيعملوا bouncing، المون بس، فمش هنختار. طيب is emitted from both of them. هل النور بيطلع emitted from both of them؟ برضو غلط، هو مش بيطلع من الاتنين، بيطلع من الصن بس إنما ما بيطلعش من المون، فمش هختار دي. طيب light bounces off the sun، بيحصل له reflection من على الشمس and is emitted from the moon، طبعا برضو غلط. light bounces off the moon and is emitted from the sun، هي دي الإجابة الصح. Number 17. The energy which must present to make our eyes able to see the objects around us is أنهي energy؟ اتفقنا إن هي مين؟ هل الساوند ولا الإلكتريك ولا اللايت ولا المagnetic؟ طبعا هي اللايت energy. قلنا إن هي دي الوحيدة the visible form of energy that moves in straight lines أو transfer in straight lines in the form of waves. برافو. Question number 2 بيقول put right or wrong. Eyes are considered sensory organs of light and not a source of light. بالظبط هما مش source of light، مش مصدر للضوء، ما بيطلعوش نور، هما بس sensory organs عشان يخلونا نقدر نشوف. طيب question number 2. Sight is the sense on which humans and animals depend to see on the surroundings. برضه صح، هي دي الحاسة اللي بنعتمد عليها عشان نقدر نشوف.
cats have excellent night vision while humans are not. برضو صح، هما بيقدروا يشوفوا بالليل أحسن مننا بكتير. Both of the moon and the cat's eyes reflect the light falling on them. مظبوط، تمام، الاتنين بيعملوا reflection. لأن الcat's eyes قلنا فيها mirror-like membrane بتعمل reflection. The mirror-like membrane that is present in the back of the fishing cat's eyes is not present in other cats. لا، غلط، احنا قلنا ان هي موجودة في الفishing cat وفي كل الcats. Number 6 بيقول لي we can see the mirror that is present in a completely dark room. هل الكلام ده صح؟ لو أوضة ضلمة خالص ما فيهاش نور، أنا مش هقدر إن أنا أشوف الميرور خالص، لأن الميرور is not a source of light. تمام؟ الميرور is not a source of light، فمش هقدر أشوفها. لازم يبقى عندي أي source of light في الأوضة عشان أقدر أشوف الميرور. Number 7 big eyes of the fish cats allows to gather and reflect any little amount of light. بالظبط، ده طبعا بيساعدها إن هي تقدر تشوف أحسن، صح، وتجمع نور أكتر جوه عينيها. Number 8 if the human has a mirror-like membrane. لو إحنا بقى كان عندنا mirror-like membrane at the back of our eyes زي القطط. We can see clearly in the low light places. أيوة صح، مظبوط طبعا. هنبقى زي القطة بنقدر نشوف بالليل كويس. The light that enters the human eyes allows him to distinguish between weak and strong sounds. لا طبعا، اللايت اللي بيدخل علينا ملهوش علاقة خالص بالساوند اللي حوالينا. Number 10 the moon is not considered as a light source. صح، هي مش light source لأن it doesn't emit its own light، هو بس بيعمل reflection to the sunlight. Number 11 we can see the moon although it doesn't emit any light. برضه صح، احنا بنقدر نشوفها لأنها عاملة reflection للsunlight، لكن هي ذات نفسها مش بتطلع light، هي عملت reflection بس لللايت اللي وقع عليها. طيب number 3 هنا بيقول لي complete. Human eyes need، هنختار حاجة من اللي between brackets. هنا عندي between brackets source of light, mirror like membrane, more light و bounce off. Number 1 بيقول لي the human eyes need. عينينا بتحتاج ايه؟ To see clearly in the low light places. عينينا بتحتاج ايه علشان نقدر نشوف كويس في الأماكن اللي تبقى الإضاءة فيها منخفضة. بتحتاج ايه؟ بتحتاج more light، صح؟ محتاج نور أكتر علشان تقدر تشوف في low light places. ماشي، يبقى هنكنسل هنا more light عشان منختارهاش تاني ونطلع. طيب السؤال اللي بعده بيقولي all cats have مسافة at the back of their eyes. عندهم ايه؟ mirror like membrane. تمام. طيب number 3 بيقولي any object خلاص that emit its own light called ايه؟ اللي بيطلع its own light بيبقى اسمه ايه؟ بيبقى اسمه source of light. Number 4 we can see objects when light rays مسافة these objects to our eyes. بنقدر نشوف ال objects لما ال light rays بيحصل لها ايه؟ بيحصل لها bounce off يعني reflection of these objects. تمام؟ source of light خلصنا bounce off. ماشي، السؤال اللي بعديه بيقول write the scientific term. The organ that is affected by light and responsible for sight. خلوا بالكم هنا بيقول لي organ عايز عضو، طبعا هنقول the eyes. طيب number 2 a species يعني نوع من أنواع wild cats whose eyes glow at night. مين هم القطط دي؟ قلنا wild cat يعني قطة برية مش أليفة، مش اللي بنربيهم في البيت، هي fishing cat. Number 3 objects that emit their own light. قلنا إن دول بيبقى اسمهم source of light. طيب number 4 the organ that is responsible for processing information received by the eyes to know and recognize the surroundings. طبعا ده brain، صح. Number 5 a body that appears lighted in the sky
بيبقى منور في السماء but it is not considered a source of light. مين اللي في السماء بيبقى منور بس مش source of light؟ قلنا طبعا قبل كده هو المون. Number 6, a tool that the human can depend on to see in the dark. مين التول أو الديفايس اللي احنا بنستخدمه علشان يساعدنا إن احنا نشوف بالليل أو لما تكون الإضاءة ضعيفة؟ النايت فيجن جوجلز، العدسات أو النضارة اللي بتساعدنا في الرؤية الليلية. Number 7, the structural adaptation that gives fish and cat an excellent night vision. ايه ال structural adaptation اللي موجود في عين القطة بيخليها تقدر تشوف كويس جدا؟ هي ال M mirror like membrane at the back of the cat's eyes. Number 8, the visible form of energy that enables us to see. مين نوع من أنواع الانرجي الوحيد اللي بنقدر نشوفه visible وبيخلينا كمان نقدر نشوف؟ هو اللايت energy. اوكي، يلا نخش على السؤال اللي بعده. بيقول لي correct the underlined words، يعني الكلمات اللي تحتها خط دي غلط واحنا عايزين نصححها ونكتب الكلمات الصح. Number 1, humans and cats are similar، شبه بعض in their seeing ability at night، ان هم بيقدروا يشوفوا زي بعض بالليل. طبعا غلط. they are different، مختلفين. القطط بتشوف احسن مننا at night. Number 2, the energy that helps the humans and animals see is the sound energy. لا طبعا مش sound energy، هي light energy. Number 3, the moon is one of the light sources in the sky. No, هي مش light source، هي بتستعمل reflection. فهنا احنا ممكن نكتب ان هي sun هي the source of energy, source of light أنا آسفة in the sky. Number 4, the system that works with the eyes تشتغل مع eye of the living organism for seeing objects is the digestive system. هل ال digestive system بيساعد مع ال eyes في ان احنا نقدر نشوف ال objects من حوالينا؟ اكيد لا طبعا. مين امال؟ ال nervous system. ال nervous system هي اللي فيها البرين اللي بيقدر يعمل processing ويعرفني انا شايف ايه قدامي. Number 5, the cat eyes glow at night due to the presence of mirror-like membrane at the front of their eyes. هل بتبقى موجودة قدام؟ No. احنا قلنا ان هي موجودة at the back of the eyes. Number 6, sound is a visible form of energy that bounces off objects into our eyes. طبعا لا، الساوند مش visible. عمرنا ما نقدر نشوف الساوند energy. اللايت هي ال visible form of energy. Number 7, eyes send messages to the heart for processing information. أكيد مش بتبعت messages للheart ويعمل processing. اللي بيعمل processing المessages هو البرين. Number 8, in a completely dark room, everything looks red due to the absence of light. طبعا كل شيء بيبقى لونه أسود مش red في الضلمة. Okay, question number 6 بيقولي complete. The fishing cat, number 1, can hunt at night depending on their excellent sense of إيه. هنا بيسأل على السنس، خلوا بالكم. يعني يا sight يا hearing يا taste يا touch يا smell. هنا الفيشنج كات السنس بتاعها قوي، هو the sense of sight. Number 2, the fishing cat can hunt at night due to the bouncing of E energy, bouncing of light energy. The eyes of the fishing cat have mirror-like membrane bounces off the light. خلاص، mirror-like membrane اللي في عين القطة بتخلي اللايت يعمل bouncing off لما يدخل عليه. And this is considered أنهي نوع من أنواع ال adaptation؟ قلنا إن ده structural adaptation. Number 4, the eyes of the humans are إيه than the eyes of the nocturnal animals. عينينا أكبر ولا أصغر؟ smaller than the eyes of nocturnal animals. عشان كده هم بيشوفوا أحسن مننا بالليل. Pupils of the nocturnal animals open wider ولا narrower، يعني بتفتح أوسع مننا ولا أضيق مننا؟ opens wider، أوسع طبعا برضو من that of the human. Okay. Number 5, in complete darkness، في الضلمة خالص. Nocturnal animals depend on other senses، بيعتمدوا على حواس أخرى عشان يقدروا يشوفوا، لأن خلاص ما بيقدروش يعتمدوا على the sense of sight لما يبقى الدنيا ضلمة خالص ومفيش أي مصدر لضوء حتى لو كان ضعيف مش موجود. يبقى هيعتمد على إيه؟ يعتمد على the sense of hearing، وكمان يقدر يعتمد على the sense of smelling. تمام؟ طيب, to see things clearly at night, human need source of A.
لازم بنحتاج جنبنا source of ايه؟ source of light، مصدر للضوء. but مسافة animals can hunt at night depending on their excellent night vision. مين اللي بيقدروا يعملوا hunting بالليل؟ هما nocturnal animals. Number 7 بيقول human can see objects which give off their own light or objects which مسافة light give off their own light، يعني بيطلعوا الضوء الخاص بيهم. دول اللي هما sources of light or objects which air light، اللي برضو بيعملوا reflection للlight which reflect، زي الميرور والمون، ونقدر نشوفهم وقت ما يعملوا reflection للlight. تمام. لكن لو ما فيش source of light وما عملوش reflection خلاص مش هقدر اشوفهم، لازم عشان اشوفهم يكون في source of light وعملوا له reflection. Among the objects which give off their own light are the sun and ايه مين كمان بيكون emit its own light أو give off their give out its own light. The sun مثلا and fire أو candles أو lamp electric lamp. While A and A are objects that bounce off light. مين اللي بيعملوا bouncing؟ خلاص احنا عرفناهم mirror and المون. ماشي. Question number 7 بيقول give reason. يعني ليه the fishing cat's eyes seem to glow in the dark؟ ليه؟ حفظناها طبعا. قلنا علشان because it has a mirror like membrane at the back of its eyes which bounces off light falling on it أو on them. طيب question number 2 بيقولي ليه الcandle is considered a source of light؟ هنقول because it emits أو gives off its own light. تمام. number 8 بيقولي what happens if، هيحصل ايه لو the mirror like membrane in the fishing cat's eyes is not present؟ لو هي ما عندهاش mirror like membrane، ها ايه اللي هيحصل؟ هنقول it will not have excellent night vision. صح ولا لا؟ ماشي. so it can't hunt at night، مش تقدر تشوف بالليل، لأن mirror like membrane هي اللي بتميز القطط وبتخليها عندها excellent night vision. طب what happens if the moon can't reflect the sunlight؟ ما قدرتش تعمل reflection للsunlight، هنقوم قايلين it will seem dark، يعني هتبان مظلمة and we cannot see it، ساعتها مش هنقدر نشوف المون. number 9 بيقولي cross out the odd word، يعني طلع الكلمة الغريبة في وسط دول أو اللي مش شبه بقية الكلمات. number 1 بيقولي flashlight، the moon the fire. الفلاشلايت it emits its own light ف it's a source of light. الفاير كمان بي emit its own light فده source of light. المون الوحيد اللي بيعمل reflection للlight falling on it so it's not a source of light، فهو ده ال odd word فنقول the moon. number 2 the moon mirror candle. الميرور بيعمل reflection لللايت اللي واقع عليه لكن it doesn't emit its own light. المون نفس الكلام بيعمل reflection لللايت اللي واقع عليه بس it is not a source of light. يبقى الوحيد اللي source of light هو مين؟ الكاندل، يبقى هو ده اللي هختاره، هو ده الأود أو الغريب اللي في وسطيهم، فهو ده اللي هنختاره. question number 10 ده حليناه برضو في الفيديو بتاع الشرح بس هنحله تاني هنا علشان تثبت المعلومة. هنا بيقول لي إن أنا في عندي 3 figures، خلاص و 3 figures دول figure number 1 و figure number 2 figure number 3. figure number 1 عندي هنا فلاش لايت مطلع نور وهنا في سهم ماشي والسهم ماشي كده
الاتجاه ده من النور للكورة، وبعدين حصل لها bouncing off، طلعت فوق والسهم طالع لفوق اهو داخل into my eyes عشان اقدر اشوف. فالفيجر ده تمام. figure number 2 هنا الفلاش لايت مطلع نور، وانا عندي هنا اللايت ريز اهي اتجاهها ماشي في الاتجاه ده، راحت عملت bouncing off للبول، المفروض ان هي تطلع into my eyes. هنا بقى راسم لي السهم ماشي من my eyes into the ball. هل ده منطقي ان عيني بتطلع لايت ريز؟ طبعا غلط. نمبر 3 هنا عندي الفلاش لايت اصلا مش منور، وجايب لي ان البول هي اللي طالع منها الريز، واخدين بالكم، في اتجاه الفلاش لايت وماشيه كمان في الناحيه التانية اتجاه عينيا. هل كده هقدر اشوف الكرة هنا؟ لا طبعا برضو مش هقدر اشوفها. طب تعالوا نشوف الاسئله. بيقول لي number 1 the human's eyes can see the ball in figure number 3 because ball emits light. طبعا غلط. مش هقدر اشوف البول في figure number 3، الكرة ما بتطلعش light. Figure number 2 is not correct because human eyes don't emit light. بالظبط، عيني عمرها ما بتemit light ولا الكورة عمرها هتemit light. therefore برضو هنا مش هقدر أشوف الكورة. Number 3 بيقولي figure number 1 is correct، مظبوطة، because the light rays of the flashlight bounces off the ball to the human eyes. أيوة، تنزل من الفلاش بيحصل لها bouncing off وتدخل into my eyes، فبالتالي it is correct، وهنا هقدر أشوف الكورة، يبقى دي صح. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاع أسئلة بتاع النهاردة. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للشانل، تعملوا شير مع أصحابكم، وأشوفكم إن شاء الله في الفيديو اللي جاي. باي باي.